Nangu babo uAli babhali amazwi akhulu umqeqeshi omkhulu wezenguqu senzile uAli nasi iAfcon lapha iyadlala ubona njani amagame kwakholisa nxa wakhangele ngibona ngathi akhona siyasamnandi games ekuboneni kwakubona ngani yiphile iqembu elihluphayo la kakhulu iSenegal ngibona ngathi yengakha ezathatha ekhathazayo kakhulu uKhaloti zayidefenda njona yeyayiwinile lapha bona ngathi bazayidefenda phose sikhangeleke laba obona Ivory Coast la sebedliwa ngoNigeria iNigeria yena sinjani la iNigeria le chance uthi ngawina ayisene ama-host asikhanya ngathi asehambile ungani kazi kuhle ngathi asehambile ama-host sibe sikhanga ngapha eSouthern Africa lezi team lezo sibona njani oNamibia uSouth Africa uZambia uMozambique phakathi kwazo edlala ngcono yiphi la edlala ngcono iNamibia iyedlala kuhle kakhulu but igcwele abantu abadlala eSouth Africa abaningi ngakhona 3/4 zama-players akhona abadlala eSouth Africa iZambia iZambia abakhona abadlala overseas bathi injani yona ingcono ayiqinanga kakhulu lina ke njengeZimbabwe bona ngaleza fana ngena kule mdlalo athina sila team sila ma-players akula ma-quality ke loko wadlula igame yabo Italian akusele umunye abanye khathesi akula lutho khona bezaqalisa abanye abancane bafuna abancane kumele kwenziweni ukuthi kulungiswe imidlalo yeZimbabwe kulungiswe from ama-juniors sokulunge njengakosasukwenza khona senze uwiladi ukanika omraphi labanye yikho kwagcina singaya phambili ngangonjalo ukuthi utoba umuntu sibongufaka sindawo ubona kodwa kuyalungela kwelikhatshana sasekhatshana kakhulu wena ngathi ukuthuthukisa nabafana abancane susenzani i-team le team yami laba bafana abancane abantu kubo Highland awusabuyele hayi awusabuyele yalenza okay sizwe njalo ukugcinela uthe yanqoba ke iAfcon yephi ngibona iSenegal ngathi ingadlala leMorocco kuma-finals bengaphinda futhi leMorocco i-team ke obona ngani ke umdlalo esingathi umdlalo obona ngani bazadlala ukukhanya kwabanye bonke ngibaphi ozabayo abayi-best player ozangaba yi-best player mbona umfana odlala iGhana odlala i-Everton Newcastle lokuzipha yini team leseyikhohlile e-England ya wena ngani ufuna khona West Ham lodlala iGhana uhlele 2 goals bona ngathi ukuba top goal scorer uyezaba ngu-top goal scorer